Moin, hier is Hein. Hier is weer wieder, un zwar mit Landwirtschaftssimulator 2019. Mit dorbi sünd hier mien Fründ, de Angestellten. Michi, dor is Michi. Hallo. Moin. Moin tosamen. Siehste, wi hebbt ja lang nich mehr spöölt. Dat is 100 Johr her, ne? Jo. Wüllt wi mal kieken, wo wi west sünd. Ik heff aver noch en Teleskoplader köfft, even mal mit Harm noch wat maken, proberen. Ik gah mal flink den Teleskoplader holen un ji köönt ja mal kieken, dat ji mal irgendwie op Acker gaht. Jo, ik glööv, irgendwo bi Feld 5, 2 weer dat sogor. Ik weet dat nich, aver ik süh du Dörner hier. So, wo is de Trecker mit Hänger? Nee, nee, wacht, de holt Harm. Ik will nur dörswitchen. Ja. Op Rad, hier, Harm is ja weer an Boord. Wat? Water wo? Ach, hebbt wi noch in de köfft, de Idiot. Geev mi mal en Dagblatt hier, wi hebbt dat ja klar. Wi hebbt dat hier in de Nacht gemaakt. Wi hebbt Stüren versöcht to verbinnen. Un dat gung nich, wegen Harm hett en Problem mit Motor hatt. Un ik doch al, Harm sien Fehler weer dat, aver nee, dat weer mien Fehler, wenn ik woll Schapen dörkriegen. Gifft ja nich. Dussel. Ik heff vergeten, de Mods to aktiveren. Ja, Host halt, ne? Ja, heel slimm, ey. Ik bün Host, also ik heff den Server denn, ne? Un ja, jetzt koop ik eerstmal den Teleskoplader. So, wo heff ik den denn? Ünner den, ne? Platzierer, dor, wo wi in Ihrem Besitz, wo wi nich hebben. Dor hebbt wi em. Den koop ik even, köönt wi weer verkopen, ne? Un denn maakt wi noch Mods. Wat maakt ji denn jetzt? Ik bün op dat Feld un wacht op Harm, dat he mit de Trecker kummt. Ach, du verdingst mi. Ah, wacht. Ik heff jetzt. So. Ik bün al ünnerwegens. Dat is de moje Bulldog hier wieder, de Teleskoplader, ne? Den fang ik even an. So. So. Ik fohr so lang Rad. Q, weer torüchfohren, ik fohr so lang Rad. Oh, ik heff en Salto. Nee, doch nich, fast. So, hett klappt. So, bün ik rünner. So. Wunnerbor. Jetzt mutt ik ok kieken, wo dat Huus is, ey. Wo wahn ik denn? Wo is mien Huus? Nee. Wo bün ik denn jetzt? Dor bün ik. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Krieg ik schon hen. Du kannst denn, nee, ik fohr eerstmal na Huus hen. Denn köönt ji denn, wenn ik to Huus bün, even op Hoff, ne? Ja, ik mutt ja eerst noch Michi hen, sünst verprügelt he mi. Ja. To Recht. Wat? Du büst ja schon bekannt worrn, ne? De betrunken op di, Harm, ne? Ach, de ganzen Videos, ach, Harm, Harm hier, Harm dor. Den Water weer un so. Tja, ne? Dor blifft nur een Utgang, Watertaucheree mit de Mähdrescher. Wo fohr ik denn jetzt överhaupt hen? Du, dat alleen weet nur de Wind. Överall, nur nich in Water. Ach, du büst ja kort achter mi, seh ik graad, ey. Hier, so voll mit Trecker, ey. So, dor mutt ik woll hen. So, ik will nämlich wat testen, ne? Dat is hier so'n Alleshever, dat wies ik ja ok gliek, ne? De jetzt tokieken, meen ik jetzt. Un Harm un de Michi, de hebbt ok en YouTube-Kanal, noch heel frisch, ne? Ja. Un de laadt ok Videos hooch. Wenn ji kieken wüllt, köönt ji geern bi de Videos ok op Kanal kieken. De Kanal is ok in de Beschreibung verlinkt, ne? Even anklicken un denn köönt ji ok de Videos bi de sehn. Ne? So, denn wüllt wi mal sehn. Dor achtern mutt, dor wahn ik irgendwo. Is nich allens eenfach. Wussen ji dat egentlich? Ik heff dat dat eerste Mal höört, wenn ji so'n Windmöhlen an Hoff hebbt, ne? Dat ji nich in de Burenplatz wahnen dürft. Nö. Nö, heff ik noch nich höört. Hett mi dat op Facebook jemand vertellt, ey. Ik so, wat is dat denn för en Schiet? Dat weer ja immer so, ne? Wenn du so'n Ding op Hoff hest, ne, dürfst du nich to Huus wahnen. In de Burenplatz, weet ik. Hä? Wo bün ik denn? Wo is denn uns Huus, ey? Oh, ik mutt ümdreihen, ik mutt ümdreihen. Oh, Harm, de fohrt dörch Hoff, oder? Wo steiht denn jetzt en Döschkasten, Michi? Twee, ne? Ups. Ja. Ah. Ich komme. Ach, du hast. Hier is Platz. Blindfisch. Sorry, kann ja mal vorkamen. So, wenn du di dor büst, Harm, ne? Denn köönt ji mal dörsnappen. Un zwar heff ik Op Hoff sünd ja noch Fohrrööd, ne? Aha. Köönt ji dor mal henkamen, bitte? Ja, klar. Ik will mal wat testen. Will ik mal dörsnappen. Irgendwo weer hier gor noch Rad. Ach, dor steiht ja noch en Rad. Genau, dor is Michi. Michi, kannst du runnergahn? Sehr schön, jetzt kann Harm ok noch mal kamen. Oh oh. Oh oh. Vorsicht! Harm, wo büst du? Dor is he. Harm, du kannst mit Rad fohren. Wi fohrt Rad un fohr rückwärts, Harm. Ja, is anstrengend dor, ne? Ja. Du büst ja nich mehr de Jüngste, seggst du. Ah, de verdreiht sik dat ganze Been. Oh Gott. Harm, Mensch, wat büst du stahn, Harm? Büst du stahn? Ik hool di dor weg. So, wüllt wi mal wat sehn? Ik will mal wat testen, Harm. Maak di keen Schiet, överlegg di, wat du deist. Ja, dat maak ik. Dat deit ok nich sehr, verspreken. Ik will nur mal testen, of dat geiht. Nee. Harm, allens warrt goot. Ik heff en Nagel in't Knee. Hör op. So, Harm. Nu, ik mutt eerst mal wat kieken hier. So. Allens klar. Na Gott sei, aua, dat deit sehr. Ik heff Koppien. Laat dat. Harm, ik heff di dat seggt. Wiel du ümmer quellen deist, ne? Oh, bliev weg von Water, dat is gefährlich. Nee, wi gahn nich in Water, ik verspreek di dat. So, hier, wacht, ik heff wat. Heidi, nee! Heidi, bitte nich. Oh. Taucherbrill denn? Dree, twee, een, un? Nee. Un wer haalt nu mien Rad weer rut? Hier sünd Kollegen. Ach, kummst du nich rut, oder wat? Oh, herrlich. Oh, ik heff dat Rad verloren. Oh, vör Lachen. Dit weer goot. Kummst du nich rut, Harm? Harm, bring dat Rad mit. Ach Gott, doch, wacht, wacht, de Rad maak ik anners. Aver dat klappt wunnerbor, oder nich? Wer maakt de Klamotten jetzt weer dröge? Versöök mal, of du dat Rad dor rutholen kannst, Heini. Ja, ik bün doch hier bi'n Rad. Ach so. Nee, de pack ik eerst noch of, ne? So. Dat is en Kollege. So bün ik. Sport un Wegen as Chef, ne? Du, de Rad is weer to Huus. Ach so. Kannst weer benutzen. Ach, ik dach, du wullst de mit de Traverse rutholen. Dat geiht ja nich, de is ja nich mehr hier. Ach, stimmt, dat is, genau. Nee. Hool dat Rad weer un smiet di dor weer hen, aver ohne mi. Harm. Kumm, Harm, stell di mal nich so an. Wo is de Rad denn bleven, ey? De blifft seker bi den Händler. De hebbt s' klaut. Meenst du dat? Ja, oder wo, nee, de worrn hier op den Hoff worrn de henplant irgendwo. Hier steiht he, hier steiht he. Aver weetst du wat, Harm? Dat is heel wat anners, ey, ne? Michi, de süht mi so dröög ut. Wat? Wat? Michi? Ja? Kannst du en Gefallen doon? Even op Rad stiegen, oder? Ja, maak dat mal even, bitte. Dat utsücht. Wacht, ik hool even mien Videokamera. Ja, bliev stahn, bliev stahn, bliev stahn. Harm, Michi, bliev stahn. Ja, du kannst ja versuchen, mich zu kriegen. Ja, so. Du, dat maak ik, dat maak ik. Zack, de hest sülvst Schuld. So, ik heff di dat seggt. Un schon heff ik di an'n Haken, ey. Wie dat utsücht. Oh, herrlich, ey. Herrlich, herrlich, ey. Wie is dat so? Wie föhlst du di jetzt? Ah, boven in den Himmel, du. Aver dat drückt en beten an'n Kopp, aver sünst nich. An'n Kopp? Du hest all en Büx, du. Kiek mal an. Hest du Büxsketten? Ja, kiek mal hier, ik heff Beweise. Un de Soddel hangt bi den Moors. Microphone activated. Oh Gott, wat hett hier piept? Ik heff nix maakt. Ik heff mal en Prüsterchen von mi geven. So, Harm, so süht dat ut, wenn ji mal an'n Haken hangt. Wacht, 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 wacht. So, jetzt fein langsam, Heini. So, hey. So. Hett över de Laag. Harm, ik krieg noch Heini naher dor raus. Tschüssi. Wo kriegen wi Heini? Heini sitt in'n LKW drin. So. Ja, ja, kriegen wi de dor rut? Irgendwann mutt de dor rut. Wi tellen mit dree rünner. Dree, twee, een un Ey, dat is ja stark. Hier, dor hangt de, dor löppt de. Nein. Kummt rut. Mutt ik mal kieken. Mensch, ik kann nich so goot sehn. Kieken, so, B. B. Wenn de Heidi, sünst fohr noch en Meter vör. Nee, dat klappt, glööv ik, nich. Wenn de, wie gesagt, de warrt ja nimmer erkannt, dat Ding. Meenst du dat? Oh, Heini. Halven Meter kannst noch wieder. Oh, dat geiht noch wieder. Ja. Dat weer ja nich Harm, ne? So. Jetzt B. Fohr doch mal den Teleskopdeel dor ut, Hark, hier. Genau, den kannst du ok noch ut. Meenst du, is so deep? Ja. Harm, kannst mal rünnertauchen, ik seh nix. Jetzt, ne? B. Nee, du kannst den Teleskoparm doch mit de Muus utfohren. Ja, aver meenst du, wat ik weet? Dor ja ran, ne? De Rad is ja dor, ik seh. Sühst dat, de is vör mi. Ach so. Ik seh ok ja. Bloots, nee, dat is woll nich, nee, de geiht doch nich. Kollision mit, ne? Oh. Hebbt wi en Bagger? Nee, jetzt noch mal. Nee, ik glööv, dat geiht nich. Oh nee, de Kabine is isoliert, ne? Ik krieg nix rum. Nee, doch nich. Dat geiht nich, leider nich. Nee. Ach, dat deit mi leed. So, verkopen wi de Schiet weer. Sett torügg. Ja. Geld. De Rad köönt wi ja hier, de kann ik weer tohuus setten, is keen Thema. So, de Rad, zack, de is weer tohuus, ne? Jo. So, sühst du, geiht doch. Ik verkoop den Bagger hier weer, ne? Jo. Dat hett ja goot klappt, ey. Oder, wacht even. Dat is Ansichtssache. Wat passeert, wenn ik di in Mestvolk oflaten do? Wat? In Mistvolk. Misthaufen. Ach, de hest Glück, is löst. Ach, herrlich. Dat weer wat Feines, ey. So, denn köönt wi de ja weer wegmaken. Verkopen, mutt ik maken. Verkopen. Sie besitzen eins. Zack. Verkaufen. Maak ik. Zack. Platzierbare Tiere wüllt wi nich hebben, ne? In Ihrem Besitz, genau. Zack. Un verkopen. Jetzt sitt ik op Straat. Sühst du, jetzt heff ik en beten Verlust, aver ja, dat weer de Spaaß weert, ne? Op jeden Fall. Ach, herrlich, dat heff ik ja geschafft, ey. So, wat maken wi denn jetzt, Jungs, ey? Ja. Ja, ik Wi köönt mal even. Ach, de Grasding ok noch anmaakt worrn, ne? Ja, ik bün, glööv ik, letzt Mal mit en Kreiselmäher endet irgendwo. Ach, du büst dat? Ja, kann ween, ja, doch. Ja, denn gah ik rut. Ne, denn pump ik hier bi Michi of. Jo. Un du kannst mi de Kreiselmäher dor achtern wieder maken, ne? Ach nee, dat weer doch al mal. Bist vull oder is lös? Ik bün nu lös, ja. Ach so, ja goot, denn loop ik mi snell dör de Gegend. Wat hebbt wi denn noch hier? Ach, hier is noch Rad mit. Ach, hier. Wo süht de denn hier ut? De ganzen Maiwerk sünd doch neu. Vör Rad. Mehr Geld hebbt wi noch nich. Dat is, okay, wi hebbt 18 Minuten hatt. Ik heff null. Ik heff ok nix. Ja, okay, ji kriegt ja Lohn, is man ja jeden Monat, ne? Ja, dat seggst du jeden Monat. Ja. Ey, de Politik. Heidi! Ik ploog hier eenfach Rad. Dor nix to doon. Dor maak ik Swien nich. Mutt man kieken, un so ja noch mal op Leck. So, wat heff ik denn hier? So. Oh, oh. Wat maakst du? Du maakst wieder maken. Nee. So. Oh, Kugelschreiber, wo hebbt wi dat denn? Schravenschreiber, ja, dat Kugelschreiber. Een Hoorn. Rinderbestand, ja. Schweine, sechs Stück. So, jetzt Lüftung. Wasser. Well ik mi vermellen. De ganze Sache, Anleitung. Wieso scheint hier överhaupt kein Hochkant to sien? Gegenvor. Ah, ja. Dat is geil, dat is krass. Ey, Mann. Komm, un zack. Heini, dat war's nich. Dor is en Kupplung dran. Ja, wenn de Hochkant is, dann bün ik hier. 15 Meter. Ja, dat weer recht. So, denn fohr ik eenfach hier, ik rann hier eenfach so hen. So, opstiegen, zack. Aua, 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 aua. Ik bün vull. Oh. So gefährlich is dat. Un de Saft drinken. Oh ja. So, ik heff mien Rohr ingefohren. Ach so, ja, komm. Oh, komm her. Bün ja schon bei du. Fertig, hier. Jetzt schon? Jo. Kannst dat Ding noch nich henbringen, wenn du willst. Wieso? Heff ik nich noch mehr Optimalen nötig? Ach, jetzt alles toll. So, ik bün hier mit die alle Kupplung. Jo. Zack. Oder wie dat? Oh, dat is so bad. Dor kann ik utstiegen, ne? Hi. Sünd ja noch anner Autos hier. Ja, mehr Treckers hebbt wi hier. Michi, Harm. Wenn du de wegbrocht hest, ne? Kannst du mi wieder fohren? Ja. Denn kannst du de ok in Mai fahren, vör Johr, ne? De hier stahn. Sir, ja, Sir. Ja, so, so. Bün immer leev, ik kenn mi dat. Emma, dat is überall. Ja. Harm. Ja. Ach, dor wächst noch nich, Harm. Wat immer. Dor wächst noch een. Wat ruckelt dat hier? Wo ruckelt dat? Liggt dat an Gas oder mi liggen? Wenn Harm wat hier, dat is ja. Wo, Harm? Klappt dat? Ah, ik kann ja ok fohren. Ach, ik, ach, ik. Ja, so lange heff ik bewegt, gleich, ja. Hier am Arbeiten fleißig. Ik harr ja endlich ok hier de Sammelbox, ne? Ja, mutt ik mal fragen, wat maakt de denn mit Glas? De sammelt wi jetzt op. Wo steiht dat olle Ding egentlich? De steiht op de Händler. Also. Du kannst even de beiden Dinger wegmaken. Denn kann hier jemand schon so, de anner kann jetzt schon even rüber hier, ne? Ja, du gucken, wat dat is, ja. Hier is en Rad, dor is ok en Rad. Harm, hallo! Kuhu. Winke, winke. Nee, dat kummt toletzt. Hier wedder drin hatt, ne? Oh. Wo? Ah, du. Ja, hier hebbt wi ja grob, hier hebbt wi allens drin. Seimaschinen. Oh, wat för en Seimaschine is dat denn? Dor kannst ja en Höhnerfeld mit meihen, mit seien, ne? De hett uns Opa höört. Scheiße. Ja. Gottes Willen. So, mal kieken, wat de Swien maakt. Hey, hier, hier, hier. bald mit Schlachtflugzeuge sehn. Aver ik würr seggen, wi maken jetzt eerstmal hier en Cut nehmen. Un denn maken wi en tweet Video dorvon. Wat seggt ji dorto? Jo. Jo, köönt wi maken. Goot, ik segg schon mal, wenn jo dat Video gefallen hett, denn köönt ji geern uns Kanal abonneren. Ik segg uns, wiel Harm un ik hier maken Kanal, ne? In de Beschreibung steiht ok, wenn ji wedder hin, dor is de Link von Harm un von Michi drin, ne? Un dor köönt ji den besöken. Un denn köönt ji abonneren. Un ji köönt ok mien Kanal abonneren. Un ji köönt ok hier grillen un wat ji nich allens maken köönt, ne? Un ji köönt ok Düütschland Dumen drücken, wenn de Football spölen un so, ne? Un ik schon mal, ik segg schon mal, wenn jo dat Video gefallen hett, köönt ji geern mien Kanal abonneren, uns Kanal. In diesem Sinne, ab in die Rinne. Bit denn. Tschüss. Winke.